Radio FM Cheurfa vous présente Amezruy n Ccerfa. Ma nemmeslay-d acemma ɣef wayen i tesɛa taddart taqdimt-agi, yekcem deg lpatrimoine, deg tturat, tesɛa aderbuz, tesɛa lǧameɛ imuqan, lǧameɛ n Waɛrab. Ayɣer akkagi i s-semman akka? Mačči yeɛni d aɛrab-nni i yellan, ɣuccen-ten neɣ ayen, au contraire, d akerrem i ten-ttkerrimen mi ara d-yas inebgi, ama yewwi-d irden, zik ttawin-d isukat n yirden s ileɣman, din i ttnusun, ttasen-d ibuǧlimaten, ma win yecfan, ar din i ttuɣalen, yuɣal taddart-agi am akken d la salle des fêtes lawan-nni. Zhan akk medden, ma d-yas inebgi, ttkerrimen-t, ttarran-t ar din, ad ttawin-as-d akk ayen yeḥwaǧ. Akka i tella taddart, aderbuz yettbuḥru bnadem am akken d ussan uḥewwes ar dinna, am akken yettbuḥru bnadem, yettekkes lxiq deg umkan-nni, ad teqqimeḍ dinna deg uzal, am akken teqqimeḍ ddaw, ad d-tiniḍ d afrijidir, Allah ibarek, yeɛni yessemmeḍ umkan-nni, ttemlilin-d akk ar dinna yemɣaren, wa iẓeṭṭ aḍellaɛ, wa yettawi-d ixeddem ticucay, kul wa amek ttawin tiqsiḍin, lawan-nni akka i tettɛici taddart taqdimt. Lǧameɛ n taddart imsefriden, qqaren-as lǧameɛ inebgawen n Rebbi. Lǧameɛ inebgawen n Rebbi. Win i d-yusan, yeznuzu kra, kra, ixdem kra, kra, yettarem dagi, ggan dagi, ula d lkuri xedmen-t i zzwayel. Ulac lɛerc ixedmen axxam inebgawen n Rebbi am Ccerfa. Ad asen, ma s lmawc-nsen ad zedɣen, ad iferǧ Rebbi ad ffɣen. Ma iman-nsen, ma yella kra sɛan ad zenzen, ad ruḥen, tetten, ssen, gganen fi laman Allah. Ttawin zzwayel-nsen, ila lkuri, deg wayen n wadda. Ɛeslama-nwen. Ahla yes-wen ɣer taddart taqdimt. Lǧameɛ, laṣel-is n At Welḥaǧ. Amezwaru kan ad yecfiɣ di Lḥaǧ Muḥend Welḥaǧ, ad d-yali ad yeẓẓal, ad yessuden leḥyuḍ-agi. Ayɣer, a ɛemmi Lḥaǧ? Yenna-k tagi d lḥara-nneɣ taqdimt. Voilà, yenna-k tagi d lḥara-nneɣ taqdimt. Hada. Am 47. Dagi d-luleɣ, dagi d-luleɣ, jeddi ilul 1890. Baba ilul 1909. Ulac, ulac, ur d-yeqqim tura ula yiwen. Yella yiwen ur d-itteffeɣ ara, ur yezmir ara. Belqasem Ubelɛebbas. Voilà. Win i d-yeqqimen d ameqqran deg taddart ur d-itteffeɣ ara. D aya. D aya. Wagi laṣel-is deg Ḥyan Belqasem. Aywa. Mbeɛd yuɣal zzenzen tura n Ṭaher Qasi Lḥusin ṭul akka alma d Ǧabellah. Ɣur-k tiɣilt-ihinna d Liɛerban. Ha? Akkinna llan Si Muḥend Taru Cemlal. Cemlal. Ar dihin Qasu Quran, Yeḥya Ubehlul. Ar dihin akkin Iḥeddaden. Iḥeddaden, Ideḥmanen, dihin Liǧlidi, Muḥend Crif, Brahim. Tfehmeḍ? A sidi, dagi d Iɛednanen. Dagi d nekkni, At Merzuq. Dagi Lidelles. Dagi zik, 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 tamurt-inna n At Ḥend Waɛli. Premier étage-agi, n At Ḥend Waɛli. Ad akessar, yella Qasi n Mesɛud. Qasi n Iwelḥaǧen. تعد منطقة الشرفة من أقدم التجمعات السكنية بولاية البويرة، إذ لا تختزل قيمتها في موقع جغرافي فحسب، بل تمثل فضاء تاريخيا حيا تختزن ذاكرته بملامح من الماضي العريق. ففي أزقتها الضيقة وبيوتها الحجرية العتيقة ما تزال آثار الأجداد شاخصة، تقاوم عوامل الزمن وتستحضر نمط حياة بسيط تشكل على أساسه وجدان وهواية السكان. Nekkini aql-i 79 seg leɛmer. 47 i luleɣ. Akka i d-nniɣ, dagi Belɛebbas Attaḥ. Voilà. Kecmeɣ s axxam-is. Voilà. Dagi Leḥmimi u Ccix. Akka, akin akk. وتعكس هذه المساكن التقليدية المبنية من الحجر والتراب والمزينة بأبواب خشبية أنهكها الزمن أسلوب عيش قائم على الكد والارتباط الوثيق بالأرض. أما التشققات التي تعلو الجدران والأسقف المغطاة بالقرميد فلا تعد مظاهر تدهور بقدر ما هي شواهد صمود وعقود من العمل والتعايش الاجتماعي. Alors, بسم الله الرحمن الرحيم. Tura, s neqqar lǧameɛ n Waɛrab. Netta, réellement, d lǧameɛ inebgi Rebbi. Melmi ara d-yas akkagi walbeɛḍ ar dagi, ar taddart n Ccerfa, surtout imar-nni d taddart-agi i iɛemren. Zik, mulac lɣaci aṭas ikessar hina, taddart i iɛemren, ttasen-d ar dagi inebgawen d imsebriden, wa yeznuzu taɛeṭṭart, wa yeznuzu leqlul, wa yeznuzu tunwat, yal yiwen d acu i ixeddem, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Ttusan-d ar dagi, gganen dihin deg lǧameɛ-ihin n Waɛrab. Qqaren-as lǧameɛ n Waɛrab. Ttawin-asen-d lmakla, at taddart. Tetten, ssen, ttafen-d igertyal, ttawin-asen-d medden lmakla, tetten. Ttɣaman yiwwas, yumayen, 3 yyam. Tura d lǧameɛ-agi n tẓallit, aṭas i mu d-necfa, ɛla kulli ḥal, deg yemɣaren-nneɣ dagina, yesɛa lhiba tameqqrant lǧameɛ-agi, lǧameɛ lɛatiq, lǧameɛ yesɛan lbaraka. Ihi am akka, deg umezruy lǧameɛ-agi yesɛa azal ameqqran deg taddart n Ccerfa. Qqimet-d yid-neɣ ar tikkelt nniḍen. Mazal amezruy-nneɣ yettkemmil, taddart-nneɣ d agerruj. Qqimet yid-neɣ i wakken ad teslem.